Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndimati ndiyankhuleko chifukwa cha mayi wanga wokondedwa. Mwina dziko likhoza kudawa chifukwa chani Mulungu nthawi zonse akubwereza chipangire cha mauneneri azisankho kwambiri akumakonda kufotokoza za Jenyansa chifukwa chani. Mayi wa Mulungu amawakonda osati chifukwa cha amawakonda kokha, apita mthalika Mulungu amawakonda so kwambiri, koma kuti atakukonda ndikapeza kuti mazokuda akubwera miyendo mwako amakufotokozera kuti usamale pamene wakonda ndikolakwika china chake chikhoza kuchitikira kumene konde kukondako. Mulungu amati amene amamuzuzula amamukonda, amene amamulangiza amamukonda, ndipo ndodala amene amazuzulidwa ndikulangizidwa. Akuti ndikuwauza kuti asamale kwambiri chifukwa malangizo akula sopano kuli zinthu zikuchitika kuseriku. Koma choti asamale chimene Mulungu akuchinena chonena kuti asanamizidwe kuti ayambise chipani. Akuti ndiwauze asanamizidwe ndi wanthu kuti ayambise chipani. Ndi anamizane vice president azakhala wakuti akuti asayerekeze ndikunamizika ndi zimenezo. Ayime pamene ayima, alemekeze chimene Mulungu anawapasa, akhale mu chimene iwo ali. Chifukwa mistake ina iliyonse imene apange sikhala thandizo koma mavuto. Ayime pamene ayima, apite chitsogolo kuchipani chimene ali, apite chitsogolo kumwayi umene Mulungu adawakhulupirira nawo ndikwapasa. Chimene Mulungu andiuza kuti ndiwalangize mayi wanga, akudziwa iwowo kuti zambiri zikuchitika, kuti zambiri kuseri kuti zikuchitika. Nthawi zina position ine imatha kupezekesa pafupi ndi wanthu olakwika amene mwina sana sakanatha kuyandikira komanso samakukonda samakufuna, ndikuyamba kumaoneka ngati akukonda, ngati akukupasa ndondomeko yabwino yatsogolo lako lisali. Chakuti ine ndimakhala phe sindiyankhula, sindoti ndine chitsiru. Ndimakhala phe sindiyankhula, sindiye kuti ndili ndi mantha. Mawu a Mulungu amanena kuti Yehova anayankhula kwa Israeli kuti the sin of the Amorite is not complete. Ndiye nthawi yonena kuti ine ndidzayankhula mudzandimva. Ndikunena izi kunenera kwa maprofeti amene akumanena maprofesi abodza akuti ndikuyambitsa chipani, aprofeti akuzomba. Ino aprofeti akuzomba, ine ndinabadwa kwatsopano 1982. Pa 1982 mmene ndinabadwa kwatsopano ndakhala ndili moyo pa Mulungu opemphera, ndipo ineyo ndine prophetess. Mwina ambiri simudziwa, mukabwera kutchalichi kwanga ndine prophetess. Kodi prophetess chifukwa chiyani? Chifukwa ndimalandira mameseji, chifukwa ndimanenera. Ndi chifukwa chake mboma lino mu dziko la Malawi ndapemphera ndi ma president onse. Olangwazi ndapemphera nawo, kumudi ndinapita kapemphera nawo. Sikuti ndi nthawi yoyamba nthawi yangwaziyo. Chifukwa ministry yathu anatipatsa kuti tidzipemphera kupempherera dziko. Ndiye mprofeti akuti ine ndikuyamba chipani. Profeti wabodza ameneyo wachoka yapo akuti ine ndikuuza anthu kuti adzilemba anthu zonyoza IPM. Kodi mukundidziwa ine Jenyansa? Ine tusindiyankhula, ine sindinyoza. Mawu a Mulungu akuti ngati mukufuna kudzudzula munthu wamkulu muyitaneni pambali mudzudzuleni. Kodi maprofeti aku Malawi mumakakwera pachulu mukuti mukudzudzula munthu oyipa zona wamkulu zona zimenezo?
a Profesa Arthur Peter Mutharika akuti mpite chitsogolo ndizoona mukhoza kukhala ndi wana amene kumvera kukwavuta zochitika zikwavuta. Nthawi ino ndi yomwe ija sinaduse yakuphika phala chifukwa kuti mwaona kuti ufa wachepa. Ndikuona kuti nkombe tikophika phala lichifata kuphika masiku 3 kapena kuti kaphika phala lokha hata kufika masiku okwana 3 tikuja kusiyana ndi kuti lero tiphike nsima mazulo stija masija nkuja stija. Ndipo nthawi inaso imene matoganza kuti apa pakandipike nsima youma angoja ana anga okha ife makolo stija. Ndikolo limene limasamaliyana kezimene kupanga ndiyapezekana ena kungozungulira kuseri mupeza kuti yeuja wapika nsima ndipo wapika mwachangu ufa onse ndikumaliza. Muli ndi ana amene sakuzowa mawa amene sakuzowa mkucha amene munawadalira kwa sanka kukhala chani kukhala chani. Iwe tumene kuzowa ndikumaza zimene zingoonesa kuti siku lina atati akhale president asogolere dziko sangathandize munthu dziko sangakwanise kulimanga. Alipo amene nduna zanu ndi anthu ena amene munawadalira akuti mpite chitsogolo malinga ndi Mulungu musayang'ane zikuchitika koma inu muyende kupita patsogolo. Ndizoona kuti kuseri kuna mondo yakukula kwa anthu panamba kumana upemphera ndi upemphera amabizinesi kuyang'ana kuti kodi tipange chani kuti tikwese bomali kapena tisokoneze bomali. Ndi pano akuoneka kwa iwo wakona ngati chapezeka zina zimene akuzogwisa ntchito ngati za mafuta za tax zimene amaziyang'ana kuti ati kuyambirapo mpungwe kapena kuti zionese koma sizikubwirabe fa mitima yawo anthu sinafike mulingo umenewo koma kukambirana kuyesesa kuti pange chani pagaza ngati hata kupanga mosavuta za kutenga chinthu china chimene si chawo akuganza ngati choncho. So ndi njira ina imene ilipo ndiyo ngoti mwina ayese kugwedeza mayiwa akuti mpite chitsogolo. Chavuta ndi chani? Chavuta ndi zimene munapanga plani akufuna zilephereke, akufuna muithawe misonkho munayika ija zonse zija muzithawe. Zonse zimene munapanga munachita plani kuti mpange misewu yochuka Malawi, mupange ndrama ngongole zochuka kwa anyamata kwa azimayi komanso nthawi yomweyo zija mukuti CDF zija zipite kwina kulikonse zimene Chihana namwalira nazo akufuna zili choncho. Akufuna dera lina lililonse boma lina lililonse litukuke palokha ndipo ilolo lizikhangati zikuziyendesa lokha. Ndiye akuza kuti zimene zija ndi vuto kwa iwowo mtaji saupeza. Ndiye chifukwa chakafuna kugwedeza paja kusonkhanisa anthu tiye tipange chani tisusane ndi chimene tiye tipange chani kwauza business kuti kukumana usiku ndi usiku kuti chimene munapanga chija chisatheke. Mungu akundikuuzeni kuti mwime chiyimire mpite chitsogolo chifukwa zipaso zioneka posachedwa. Wanthu aziwa kuti kodi anthu aja chimene amapangira zimene ziyandi chani. Musalibane ndi anyamata ojia kwa ndalama zochuka. Kodi mkuja amabungwe sali ndinu ambiri sali ndinu koma alipalipo ena akamba choona muziwamvera muzipanga zimene zikwena. Anyamata awawa alipo ena akamba zoona muzimvesera koma wena ambiri ndi aganyo. So akuti muyang'ane patsogolo Mulungu yekha ndi amene aliko wanthu ali chokhumba chachikulu akuyesera kuzala imfa ya changu kuti mwina akwanise kufikira zimene akuganza kuti afikire koma ndi Mulungu yekha amene akupaseni malire amoyo ndipo yeyo akudziwa nthawi imene akhoza kupangira zimenezo. Ani nthawi ikangoyandikira kuteko iniyo Prophet Emmanuel azukako akuzani fa Mulungu sadisa kanthu pana fotokoza zonsezi andi wanthu kuti atenge kuyamba kumazi bwebwetuka chifukwa cha Mulungu anafotokoza chitachitike. So nthawi ikayandikire kakwana Mulungu afotokoza koma Mulungu odziwa apanga njira popanda njira. So pitani chitsogolo muthandize Malawi akufunika thandizo. Malawi akufunika. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.